Uanga trolderik, ilumut pikkorik, allamut saallunga juullereermat. Ukiup nassatai allanartuutitai tikkuartussaqaakka imaammat. 95-imi sullivimmiilluni peerneqarpoq pujortaqqusaaneq. INI A/S-imi ineqartuulluni nalunarpoq pisinnaatitaaneq. Marsimi kingumut uunga landstingimut tamavissapput partiivut assut. Taavali siumut sanguvoq ilumut kammalaatitaaraa Atassut. Niuerfiusoq aamma pilersuisoq amigartoorujussualerpoq. Illoqarfimmiut nunaqarfinnisut pisiassaaleqipput ajorpoq. Kangilinnguani sakkutooqarfinni naalagaaffiup nuussanngilaagooq. Akeqanngitsumik feriartarnit sulisut atorunnaassavaanngooq. Massa Danmarkimut timmissartortunut tinugussaajuartut ilaasut. Aamma aavarniat akiliisimmigaat aavagassillugit nalusaannut. Diskopitsaagisaat atorunnaarmigaat saqqit ittukkut taarsiutaapput. Aamma ooritoqaat oqalutsitseqaat aamma nakorsat saqitsaassutaapput. Nunaqarfimmiut piniartortagut ataatsimeersualaartualerput. Aammami juullimut minitaanngiveqaat Ilulissani pinnguavipput. Uffa landsstyremi oorimiilersumi 5 procentit sipaaqquneqartut. Arsiarpassuit laavarassinnimi aamma tassa utertinneqarput. Imerunnaarsitaat kajujuummiinnaqaat. Atulersikkujaammi qaqiffik. Lars Emilip asu ilungersuullugu. Saassutaaralu umpujeqarfik. Taamanaaginnaqaaq ukioq pisoqaq. Upputissat ingertalivissut. Neriummernaqaaq ukiussaq nutaaq. Atugassavut taamaanngivissut. Issiaavarlunga isumaannarpunga. Ukiortaaq qanormigooq taama. Tassa taamaallunga kiisa qimmappunga. Nassunikkama kiisami maanna. Kisianni soorunami aamma ataasiinnaat nerivallaalerlugu qatsunnartarmat. Taava uanga ingasunik peqataariarama isumassarsiarisimavara inalualik. Arlaqarnerusut nalussanngilai inalualik sunaasoq, suna aalisagaasoq. Inalualik qaqinneqaraangami quisarpoq. Tassa ima siulleq. Kisianni nammineq inalualik imaqarpoq. Ila suli imertaqarpoq. Taavalu taanna allatut ajornartumik ila qajorisariaqartarpoq ingassagaanni. Kisianni tassa manngertuugami aalisagaq qaqinneqaraangami sooq kuereeraangami manngertittarami. Taava qalasialuunniit taanna imaattoq, itiisaa imaattoq. Saviup artoramiuk. Uanga ajunnginnerutittarpara imaattoq qiuutinik qiorlugu. Kisianni tassa toqqoruminaatsuuvoq aalisagaq. Aqagumut ukiutoqartussanngoraangat aatsaat tassa uanga piniartarpara. Taavalu taanna soorunami pinngitsoornani ila iluminiittut imeq. Allamik imileraluaraanni aalisagaq taanna aserussaaq. Nammineq iluminiittut imeq qajorissavaa. Tassa soorunami nammineq kuussinnaavoq. Taavalu kuunnerani qappiulaartarpoq. Taava imermik akusassaanngilaq. Imermik akuneqarsinnaanngilaq. Taava misilittaagaluarama suna tamarmi ajormat. Allatut ajornartumik 3,6. Taavalu sunilluunniit akoorlugu misilittaraluarakku suna tamarmi atorsinnaanngimmat. Allatut ajornartumik pisartarilersimavakka qivittup assaa takinerit. Tassa aalisagaq qalakkuni nerliunneqalerpat taakkua nerliuteqataasussaapput. Kisianni aamma uukkuminaatsuugamik, aalisakkatulli taassumatut uukkuminaatsiigamik qalaqatigiitittarpakka. Taava kisianni aajuku akussavii, uku akussavigivai, uanittunut taarsiunneqarsinnaapput ukua. Tassa taakku akussai. Tassa soorunami panertussaapput kisianni qalaarnerminni aasuttarput. Aamma mikisumik tupinnanngillat, nerigaluaraanni tupittoqarneq ajorpoq. Taavalu taratserneqarsinnaanngilaq taanna aalisagaq, nammineq ima takoreersarparsi, nammineq imeqareerami. Kisianni tassa ilaa manngertuummat. Allatut ajornartumik suutalertarpara. Taavalu taanna soorlugooraasiit inunnut qassinut pulaartussaqarluni. Ilaa aggortarpoq kisianni tassa imeqartuaannarami aqajarua aamma angajaarami. Tassa aggorluariarlugu namminneq angissusilertarpaat. Pikkunartuugami aamma silanngajaarnartuugami. Anginaarpallaassanngilaa nerisussaq. Aqajarua atatiinnartarpara taanna imermut puua. Taavalu taamaalereeraangakku mamarluarniassammat akusarpara kinguit panertut. Tassa kinguit panertulingaatsiartarpara, ukua paneraangamik millisaramik. Taava qalaannginnermi tungaanut aamma asiujasuugami una aalisagaq. Taava asiunaveeqqummik qalannissaata tungaanut kuitsivigisarpara. Taava miseraligassaanngimmat qajua taanna kinersartarpara iffialiassavik. Tassa uagut meeraagallarata taanna mamarisuugatsigu, taanna ateqarpoq, qajuliinnarlugu, aalateriarlugu, qalallugu sukkulilaaraanni tassa kamatsitaq. Taamaattumik tassa akussuara tassannga. Kisianni nerillugu kamannanngilaq. Mamartorujuuvoq. Tassa taamaariarluni atagu minutsit qassimmita qalassua. Tassa qalakkuni. Ila imeruersaammi sumilluunniit akusariaqanngilaq. Naammatsivilluni ikiakajaarnareerami. Kisianni tassa misilillugu aamma taassuma igaa sinnera igiinnarnissaa iluatigalugu naajanut tulukkanulluunniit nerliukkaluarakku. Ajorpaa. Nerineqarsinnaavoq. Tassa Inaluali inerpoq. Nerinnarianngorpoq. Snescootererniarlunga takuleriaqaakka. Snescooterinni avannamut ingerlaniataartut. Eqqaannittut kaavittut ukallit kakkakkaartortut. Orpikkat nannannaartortut. Ujaqqat sisorartut. Uniffigeriarlunga kutaartungaleripput. Ilassioriarlunga ima oqalulerput. Naamik taanna unuuterput taanna qimussinnartorput. Misissugarput aqqupput tuulimi naassavarput. Eqqarsalaariarlunga angalasut pivakka. Snescooterit avannani ajorineqangaarput. Uumasut allanngussapput, mingutsinneqangaassapput, nunat aserugaassapput, tulukkat tammassapput. Kingornagut tusarpunga tuulimut aporaattut, oqisunik paasivara tamarmik suanngitsut. Aamma nannut ajunngillat, puisit taamaaginnarput. Soorunami qimarrapput, allassalaaginnarput. Pisoqqallu nutaasullu akulerittuarput. Susaasullu kikkuusullu tamarmik taarseraapput. Nutaamik pinngortassapput allallu tammartassapput. Ingerlavipput aqqupput saangujoraartuarput. Ullut nuannersut maanna atuuttut allanik taarserusunnanngeqaat. Uunnasimaalerluni nalliuttut taamaakkunimmi ajunngissaqaat. Aajunami kammalaatiga Piitaq. Aajunalu suleqat Paaviaaraq. Ittuttajuuntaap atuuffigisassai qaammatit 18-it naammassaqaat. Taamani Laarsi Emili oqarmat maannakkut tassa soraassalluni. Aaqilanaarnera assut angimmat kammamik ittoqalissalluni. Allat takorluunngivippara kiinaq. Kunngissatut pisagaat taanna Piitaq. Kiisami nallermigaa ulloq taanna landsstyreformandiuffissani. Taanna ajuutigisarpullu IA tingalereeratta naammattumik. Assammiortarpugut ilamiina eqqarsaqaagut katinnissamik. Maannakkut piffissaq nallerpoq assut. Tassa aviinnarniarli Atassut. Sussaagili politikki atuuttoq atsiugarput qinersimmata. Ullulli arlernagit paasivarput Juuntaaq utoqqaq nukittoqisoq. Nakkaannavipporlu kunngissamaapput Juuntaaq kiserngorutinnarujoq. Taamani sassarluta nikuimmat allannguissanani oqalummat. Assut pakatsilluta paasivarput IA aviinnarsimallutigu. Manna nutarterneqarpoq Atassut atsiugaq aappariinnissamik. Saammaanneqarporlu partii Atassut aamma qinersisoqarnissamik. Uummannameersorlumi tunuarmat. Uummannamit alla aggerniarmat. Aap, toqqusassivara taanna Juuntaaq issiavimmik tuneqqullunga. Kiisami tassa nunnialerpunga Nuummut Pintu Qaqortumut aallaannarit. Pissagama illoqarfissuarmut Nuuk tikilerpagit pilluarit. Aaqilanaarnaq tamaani inuuneq. Naavoq avannaani toqqorsimaarneq pissaanerup eqiterfik piaanut kiisana angutikassatunga. Kommunip tuttutassannik ataatsimik tunigaminga. Nerisaqqullutalu peqqissuuniassagatta. Aajuku puussakka. Tuttutassaqarpunga ataatsimik. Aajuku qinngutissakka. Aajuna nammaatassara. Aajuku tuttutama nalunaaqutassaa. Aamma ernitta imaattortoorsimagami, atitittoorsimagamigit, peernerlu ajulerlugit, qilersorlugit atitiinnaarumaarpakka. Tupinnaqaaq tuttutassagut qilanaarnallutik. Tassa aallaaseqarpunga 30.06-imik. Piumasaqarneqartoq naapertorlugit tuttunniaratta. Misigisaqaqaagut nuannersoq ila sila ajussannginnerluni. Immaqa anorersualissaqaaq mianersussaagut. Taavalu aamma piumasaqarneqarpoq annoraaqassasunga. Sportitut alloqarsinnaalluassuseqassasunga. Oqilasuujussasunga. Peqqissuussasunga. Ajunngilaq. Naalakkersuisut inerteraluarpaatigut peqquserluttoqassanngilaq. Imaappoq. Tuttumi ataatsimi angivallaanngitsumik pisaqariaqqaarsillerluni nereriarutta sinneri poortuukkumaarpakka. Nuummukariarutta taava Nuummiunaasiit mamarivallaasaqimmatigit, tuttut isertorlugu qummukaniassagakkit. Ajornanngippat unnuami tikikkumaarpugut. Inuit sinilereerpata tamarmik. Taava sinitsillugut angerlassuugut nammattagalerluni nalunaani nammattagalernut imaqasalu. Aqqa allaalaaraluarpoq atitassikka tamakkua apukkut tamakkua allallu. Tupinnaqaaq aavarnerup assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarlusia. Imaappugut. Aavartut ilaat aavariarsimaleriallaat sikkilerlutik marluk. Qussuup tupeqarsussuataq ippassaq oqaanni periaruk sikkilerlutik tunummut. Tuttumi ataaseraariartortut. Aamma makkua ilai tiniguttoorsimariarlutik. Unnuami uluttartumik tupersimagami. Sinileriarmat taava unnuaq ullaassakkut sinileruttortut. Pigisaat kuussuakkut ilumut sarfarsiataarrattut. Siullermik angallataa qissiaraarpoq inuttaqanngitsoq. Annilaartorujorujussuugaluarpoq. Ajoquteqanngitsumilluunniit. Pigisaajuk immaqa ulutilaaginnarlugit kiffartuullugit ilumukaakkai. Pissiin allarpassuillu. Ilai uteriartuinnarlutik silammukartut. Nuummiut aavariat ilai imaaliorsimapput. Aseruuttoorsimagami frim, qallunaat paasisinnaavisi? Frim. Siuut pak utimut. Nuutikileraluarlugu aseruuttoorami uteriartuinniarlutik Nuummukarsimapput. Tassa taamaattoqarpoq. Tupinnaqaaq naalakkersuisullu. Kiisa pillugit, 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 pillugit. Kiisa silattortoortissavaat. Killilersuilersuaq eqqartorlugu, eqqartorlugu. Kiisa silattortuulerput. Silattoriarput qanigaaqanut iliussanerpaatigut. Eqqaamassavarput tulliani nangartorneqalerutta. Aajuku immigassakka, tuttunik Peqqinnartunik kalaallit nerisartagaanik. Taamaattumik taakku immerumaarpakka. Aavarunnaarluni nuann' eqqissiallak ajortuniarunnaarluni nuann'. Qujanarsuaq.